Kablay pi baros ka thup khubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat ki bakong san mentaka singi kilong. Ra ka hybrid chevinia em lungdo maunai shilak tengka nakasur penul. Tap kerteng uba pensyai kong amperin bat jasmine. Pensyai uba preston kathan roy. Ban kilayap mat raslam bat kaseng BGP ong uba preston. Tementang ne phaj ki khubor ki bakhamnya. Kajinya kop ruai surkun ut bala penlong hadon Bosco Youth Center laj umkra bar kabalane arbanai kenti ban jed ekasur basngiam bar babangtam na pedeng kisan pongut ki hebred ki samla lut ki samla pura bat ki ri rangba na keleng kisnong karilum khasi jantia kala poi cha grand finale haka live away tarik ukala lengkot na pedeng kisan pogun hun ki bala shimbenta haka jinga kop na du basdang kinong bishar ki bala pet benya tiak patiak kila jit si pongut kinong ruai baken sai tam banyak khonnya ka busket shilak tengka mentakasngi ka hybrid chevinia Mary Lingdo maunai badang khatwes nam karta basyong basa hamauyong kalara ka busket haba kala kun ut sur ka jingrai rise up kabala pen mensie mi kinong bishar bariki kemigi kpa ki balawan ban senran laki khon shakani ka grand finale Reverend Father Paul Olinkot, Silesian Provincial Shillong Province, ula penkamti yaka busket haka hybrid chevinia Mary, balasan ran daga kemi baru kepajongka. Ka hybrid chevinia kala pediang yaka khusnam rengkat barki umat bakmen bakalara yaka nam ladu haka jing yakop surkun ud. Haka live huwai terik ukala lengkot, langut ki kertong ki ban aireng haka election ka ban longha, ka arpuh nyau terik urempang, kilawan ban tep kerteng hakmat u returning officer East Khasi Hills Shillong. Kilangut kikan thup ya arngut Chipara ka kong M Amprin Lengdo na East Shillong lajum kra constituency bat ka kong Jasmine Lengdo na nong thamai constituency na kaseng NPP bat uba pensyai Manik Siem na Melim constituency kumukertong Shimet ya ka kong Amprin bat Jasmine lawan ban senran lang de kinong Kershan jengki rengkat ki bahyeng hasem kat bai uba pensyai Manik Siem lawan senran da ka khun jong u MDC barem jo ka Melim constituency rengkat bat kinong bu jong u kita kapos lagi bopi angut bensin. Kadmo ipat ba ipat kriu. Kita itu kinong yalam te kibaya pa sukulo. Tinga nga ong kitang kaway. Habala siya jet nong yalam dai ipat ba. Kabentaw ipat ba kalader. Kada ipat sa kabenta jong kinong yalam ken pagkinig ba ya kata kajingla banyo ya ka ikhtiar banyarap pat jadi pat haki paper di kom tang yakat constituency de jong reban kmi ban ped ban sharai lem ya kasdit boro kawai tingin tip ga kata ka reward ka bangala man yo ladang job yang batritin ya kasit jonga lada ni job bon ngun na ka NPP bat yo lam kamat yang ya kasorkar renga ong fi pi ay nga kasupine, pi ay nga kabunane, pi ay nga kalungknot ne, nga di kajad pri ka batray, ka bakren, ka ba ong bed ya kabariban ong san slam menta nga don sa opposition nga taray kijuya yo ihi kijing kren kijing kana kijing yo nga nga suong bed ba tongin ya pen tongin ya kmi pat inday ban ya kani inday ban ya tali tangkat kwa National Vice President ka jila ba Preston Tensong ulalet ban pensyai pat ba hathen raj kabay day bat kajing perbena bakala ukertong ke NPP na mau kenraw uba kan sing lan siang baka dawai sebo kapahu kat ba kinong rep kilalap ba mdon AA hakudam bala batay uni ukertong Ngayat hi ba siyong natulungin ay ito'y dollar plastik barit tang malakayap kadenag nay tenaka daw utray ito utray penjob ya ubado kansing ukra upreston madu konrat kinuan berabor hangi kata kabangakwa kano lada pi penjob ya ubado kansing kamut arngut ki MLA hidon nungkong mukan sing baar preston video ne mengata naik video aku minta kabusian ngengas gosen lada kiwe kini perlok bapli nyak kalihi marway lada pengsorta yaro habujlihi marway lada kedia auto steering hap repair hi marway namarkat tim kebetulan ngidang siapet ke World Cup menikini kekiniat benai balai apa kaduk ke Argentina apa ke Jinyalam Messi ke jok pipek bahar
Namar ka team gade ka baklan. Ban klan tang kapten maroy lanoy. Nray baro katwengot ki player. Jong ka Argentina kiday ki basatar. Ki baklan. Na lor baklan yung kapten. Yo ra ya ka tong. Ya ka nam. Ya ka burong. O kapten jongi hangne de ba do kan sing. Pi kiday ki player ki babit. Ngidey ban ra ya ka kop mentaga ganti. Ngidey ban ra ya ka kop bade ka tong. Ban penjok. Gitu kijing angnut jong ubadukan. Nga ong ya pi. Na kaliang ka parti NPP. Kung o National Vice President jong NPP. Nga pen-scam ya kata. Unang alam kaseng NPP, uba prestun tensong, ula keno bagi dekot jang kaseng NPP na ranikor, kila yapmat laslam, bat kaseng BJP. Kila pendan kam dekabut ramya, ban keno bagi don ki jingti liulep ya ukertong ke NPP, uba Martin M. Dango, tangkum kadawan yo rengko sa siliang keper jang kaseng BJP. Kila tahu ki daw ban light na palor jang ke NPP. Kata ka jing keno ban penrem ya uba Martin M. Dango, kam don AA ruem ulaong. Pi ubadangku ngamtip ke ka ba pen kela ka jeng moju berkat beriu namar ba nga imat namar nga persyang ban pun yu imat kumba menta jan si benai u off ka mobile de ngamtip kala don la pa ka design le ka plan de ngisi yo jeng tip malu mala bu syong hat bok wati u le ya slok u kendu yu kinoi lam joka joka BJP den rengam nut ban ong kum nuru haba ubri umon melek konta ngi ngim la ban ong kum nuru ngim doli kata ka jisung abus ngau undang kam job ni BJP to kam le den reilong nakaliang jongi kalong ba kapau bat upai ba jok renukor ngai us kutu wa kalong pau la pau khulung kona umi na NPP ule chika kongres na kongres umi no wan join biang chika NPP mentau umi na NPP ke last minute ule pada sa chika BJP ngatrai ya ke jingken jing dia brokot ni sapet ya ka artrik jong benai balai hakan ka arah jaro pelai kam dei kum ta ya kata rung ilai hot meeting UCM bat ngai ilai songlang piong na kaliang jong utu nokit kambarim na kaliang jong utu bakit murem ne na kaliang jong badang pu nilai song meeting aya kam lao sem nilai pen ben lut na dong slong mundon su ban ong bakan don ka jing ya kun hapo ban ong ba utau le persya uka ban perdem kata di tangan nia ban ong pi ban aidam na jaj ba ula don limat ke design na jong ba ukwa ban mi daga parti jong Pada kitu ki kuboy la poy sa kabakun, tat hadu bangin daya syambiang kublay siwon.